Hindi amin sabaten ti Apo. Wenintay amin sarabwen ti Apo. Wenintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisod salakan tayo. Pupubingken na taingan, nintay nga ti kanta, panang sarabu ken Jesus, nga ari ti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na, Hosana, Hosana. Upubingken na taingan, nintay nga ti kanta, panang sarabu ken Jesus, nga ari ti kapya. Hider itay nga ti kanta, ti kinatanok na, Hosana, Hosana. Rugyan tayo dahil ti panagrambak tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Ti may kadwa Domingo, ti panagungar, maawagan ti Divine Mercy Sunday. Ti Domingo, ti nadyosan akaasi. Ni Apo Isus, imparangarang na ng rona kini Sister Faustina, nagparang akas may sa anagungar. Agtalik tayo iti dati Kristo anagungar, nga iso ti mangbibiyag, iso ti ibibiyag tayo, iso ti mangpapatibkar, iso ti nangted tinamnama. Nga datayo makipagungar tayo tumet. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dati na santon a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kunatayo agkon pesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga asikan, Apo mga asikan, Apo mga asikan, mga asikan. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat. When Apo
Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnak na kemda. Ibunan at daka, itanod daka, pagrukbaban naka, daydayawen daka. Agyaman kam ken ka, gapu iti na indaklan, nadayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabali namin, ket sika, Apo miya Jesu Kristo. Bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasiyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, awatem kadaytoy araw mi. Sika situtugang, idi makanawan ti Ama, kaasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yantanay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timbuyong ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, saan nga agsarday ta panangaasim, kat pasgedem ti pammatimi, babaen ti tinawen a panangrambak, panakarambak ti piyesta ti panagungar ni Kristo. Degdegam kad dagiti parabor mo, iti kastada kam amin na Kristiyanos, umiso kuma ti panakaawat mi, no anya apan nakabuggo tinang dalos kada kami, no anya nga espiritu tinang ted kada kami ti baro apan nakayanak, ken no anya adara tinaibayad ti panakasubbot mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Adu a milagro ken datdatlag ti imparparang dagiti apostoles kadagiti tattao.
Nagmimiting dagiti amin na mamati jay portiko ni Solomon. Awan tinakay tured at tumipo ni tibungguyda, asanda akadwa. Nupay kastaunay ti panangidayaw dagiti tattao kadakwada. Ngem immadu lang immadu, ti bilang dagiti lalaki, ken babae, anamati ti apo, anaitipon iti bunggoyda. Nagangayan na, naipan dagiti masakit kadagiti kalkalsada, naipaidada kadagiti papag ken ikamen, tapno no lumabas ni Pedro, uray ti aniniwan na lakuma, ti manglabas iti dadduma kadakwada. Manipud kadagiti ilili akabangibang ti Jerusalem. Iniyeg dagiti tattao dagiti masakit, ken dagiti addaan iti dakes nga espiritu, ket imimbagda amin. Ti sao ti Apo. Agyaman kayo ti Apo ta isu na imbag, agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na. Agyaman kayo ti Apo, ta isu na imbag, agnanayon ti dagbalbaliw ngayat na. Kuna dagiti Israelita, agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na. Kuna dagiti papadi ti Dios, agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na. Kuna dagiti amin nga agbuteng iti Dios, agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na. Tayo ti Apo, ta isu na imbag, agnanayon ti dagbalbaliw ngayat na. Ti batu akaslawan serserbina nga imbeleng dagiti agipat patakder, nagbalin akang runaan a batu. Daytoy tinakaskas daw ngal daw nga inkedeng ti Apo, agragsak ken agrambak tayo. Agyaman kayo ti Apo, ta isu na imbag, agnanayon ti dagbalbaliw ngayat na. Kuwapo isalakan na kami, dawaten miken ka, aparang ayen na kami. Nagasat ti umay tinagan ti Apo, bendisyonan da kayo manipod iti balay na. Ti Apo isot Dios, ket inikan na tayo iti silaw. Agyaman kayo ti Apo, ta isu na imbag, agnanayon ti dagbalbaliw ngayat na. Ti may basa na daw ti libro ti paltiing. Siyak ni Juan akabsat ken kadwayo iti panagsagaba. Iti panagari ken iti panagibtur. Gapu iti panakipagmaymaysak ken Jesus. Naipanak iti puro amanagan Patmos. Agsipud tapay ipakaamok ti sao ti Dios ken ti pudno nga impaltiing ni Jesus. Iti aldaw ti Apo, addaak ti panakabalin ti Espiritu. Ket nangeg ko iti likudak, ti maysa a napigsa at imeg, akaslauni ti trumpeta. Isurat mo ti makitam, kinunana. Ti malyawak a kumita no siya sino ti makisasa o kanyak. Ket nakitak ti pito a pagsilawan a balitok. Nakatakder ti nagtitenga anda ti maysa ngumas asping iti tao, kasi kakawes si pagananay adumanon ti sakana. Ada nabalitukan a banda iti barukong na. Idi nakitak, natuangak akaslanatay iti sakaanan na. Impatay na kanyak ti bakanawan nga ima na ket kinunana. Di ka agbuteng. Siyak ti mauna ken maudi. Siyak ti sibibiyag. Natayak idi, ngem kitaem. Sibibiyagak ti agnanayon nga awan inggana. Adda kanyak dagiti tulbek ni patay ken ni Hades. Isurat mo nga ro dagiti makitam. Ti agdama ken ti mapasamak do. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Idirita iti gloria na, datay amina parsuan.
nagainda kanta. Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may ken ka uwapo. Idi rumabiin iti daytamet lang nga umuna nga aldaw ti lawas, naguurnong dagiti adalan. Imbalunet dati balay, gapot a mabuteng da kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada, dagiti ima ken bakarang na. Kasta unay tiragsak dagiti adalan iti pannakakita dati Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada adda kumatal na kada kayo. Kas ti panangibaon kanyak ti ama, kas tamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang-awan na ida ket kinunana. Awaten nyo ti Espiritu Santo. No pakawanen nyo ti basol dagiti tattao, no mapakawanda. No saan nyo apakawanen ida, saan damet ang mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan, awan ti maysa kadakwada, ni Tomas ang maawagan iti singin. Impadamag nga rod dagiti dadduma nga adalan ken kuana anakita dati Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada. No jak makita ken maarikap tinagdalanan ti lansa kadagiti imana. Wenno masagid ti bakrang na. Jakto mamati. Kalpasan ti may sa alawas naguurnong manen dagiti adalan iti uneg ti balay. Ket adda ni Tomas. Nakabalunet dagiti ruangan ngem imay ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo kinunana kadakwada. Sana kinuna ken Tomas ikabil mo taramay mo ditoy ket kitaem dagiti imak. Igaw at mo met ta imam, ket arikapem ti bakrang ko. Pokawam tadwadwam, ket mamati ka. Apok ken Diyos ko kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus ken kuana, mamati ka kadi nakita nak. Nagasat dagiti mamati, no pay didak nakita. Ado pay tinakakaskas daaw a pagilasinan nga inaramid ni Jesus iti imatang dagiti adalan na. Ngem saan ana isurat iti daytoy a libro. Dagiti laeng na ilanad iti daytoy a libro na isurat da tapno patyenyo ani Jesus isu ti Kristo nga anak ti Dios ket babaen daytoy a pammati maaddaan kayo kuma iti biag gapu ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kablawan tayo lata, ti panagungar, dagiti kakabsat tayo, ramrambakan tayo. Divine Mercy Sunday, ti Domingo, ti Nadyosan Akaasi, kunana da ito'y. Nagbalin nga kontrobersya da ito'y ideklara ni Santo Papa John Paul II, the late John Paul II, nga awan kuma, ti piyesta nga makatapaw, makasapaw ti Domingo ti Panagungar. Gapot daytoy tinadaeg nga piyesta tayo, Domingo ti Panagungar. Ngam idi pagad adalan da haan na mga dadaeulen di Domingo ti Panagungar no di nagparanggar isuna nga nagungar Divine Mercy iso dayjay luwalwalwon tayo ti alas 3 Divine Mercy dayjay amin nga TV station radio station luwalwon tayo ti alas 3 ti malem iso daytoy panagungar ni Apo Jesus. Nagpipintas dagitoy maibasa tayo nakakaskas daaw nangruna ti umuna nga maibasa Acts of the Apostles aramid dagiti apostoles. Nabilag apammati taapay dagiti tattao gaputan ni Pedro di reading tayo maibasa tayo kadagiti napalpalabas nga Domingo adagpalpalama di sango ti templo kakuna nakitaan nak kuna ni Pedro awan ti kwartak nga ited ko king ka tilaeng maited ko king ka iso ni Jesus ta iso ti adda kanyak ta idi nga rod naguurnongen dagiti adalan ng ijay nakabalunot nga ruangan,
Anda nga mo ti balunutan. Nakabalunot talaga di balunot kanyami kaya daytay talaga nga iyusok mo tapnohaan nga basta-basta ba idoron or daytay pusi-pusa makasdya nga mailak iso ti padlak mo ma. Nakabalunot simrek ni Apo Hesus. Kapya ti adda ko kada kayo. Di mo na nga kablaaw kapya. Inya sure na ti kapya hangkay nga agdanagen. Ta mabukbuteng dangarod nga agkararagen. Ay mabukbuteng da nga agoornong gapo kini Apo Hesus tadagiti Hudyo patayon da ida. Di mo nang imbaga na kapya ti adda ko makada kayo. Napandaim padamag kini ti Tomas. Di doubting Thomas, anya ti kunana nakita mi ti Apo. Kaya di ko na jak pati jak kita, no jak maiganan di ima na, nga nailan sa no di bakrang na anadoyo, jak pulos mamati ko na. So maruno manen nga Domingo nag-uurnong damanen, kapyat adda ko makada kayo. Sinang awan na ida, receive the Holy Spirit, kunana. The Ruah of God, kunana, Ruah, iti nyaraganan, iti Greek, Aramaic, Dijay, the breath, Greek, Latin, ti sangaw isongorod nga di inya naganan idi pinarswa ti Diyos ti tao nya nagaramid ti nagsinan tao sinangawan na naikkan ti biag kay iso da inted na ti Espiritu Santo anya ti kunana awaten nyo ti Espiritu Santo sinangawan na ida iso nga idi nakita ni Pedro dayto agpalpalama anya ti kunana awan maitid ko king ka nilaeng anya naganan nilaeng Jesus ti adda kanyak bimangon nga dagos dijay timmakder nga dagos daytoy nga agpalpalama nagbalin nga normal ti biag na naagasanen ta paralitiko nga rod tatamo daytoy may kad-ay umuna nga maibasa tayo nakarkaro man ti pamatidan gaputa nagdinamagen ti siglat dagiti apostolesen adu ta milagro nga aramiden dan idi lumabas ni Pedro dagiti masakit ingkabil dati papag inapapan dati ikamen di pagnaan na impaidada dagiti masakit gasum daydi pamati da nya ti kunana ti panang i-describe na ditoy uray la kumano di anniniwan ni Pedro kisaan nga pamati niya daydi ko majiinit lumabas uray maanniniwanan na laeng idadakkel abanag kanya daydi maimbagandan gasum daydi anniniwan la ni Pedro gaputa sinang awan nga rod ni Apo Diyos ti Espiritu kadakwada. Inted na ti Espiritu kadakwada, pakawanan nyo ti basol, agasan nyo ti masakit, bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Wow, nagmayat nga tangari na nyo, natitay, lumabas nga tamo ni Pedro king kaku, wow, kala tay maagasan nga maaawatan ko, madayapan nakaagas mo. Nagmayat, sa bagay, adu mo ti mangagas kanya tayo, di mat? Amuyo ti anong? Niyawa mang kasarsarita ko. Nang nangagyo ti sao nga anong? In English, in English nang arot yan anong? Ang mga kulam sa bali mat. Diyak mo, enong ko natin latan na, diyak mo ti English na, awam mo ti sa udad na kita English nga anong? Di ma idi ka na agminatay. Pagamon adda agkulaps. Diyan mo agkulaps uno agkalinduusan nga daytay agsarwan, agbamiten, naan-annongan. Maysa ka dagiti kabagyan di natay, timang pagpakkel di mat. Uno saan abungutam tinangisit. Dumar karkaro pa din naluganan nga kunada ata lalaki ka agbalin nga uno saan babae ka agbalin nga lalaki jak pa nakangeg mo tinaluganan jak lapat yan barbari nga anak malugluganan kaya man annongan di ay agasan da maikat magala ko diyan mo sa bali mo ti agan annong tatanta sito jin sa amutan man annongan mayat ngam addaan annong ti si bibiyag di ti patsek diyan anong ti si bibiyag naan anong anak di ubingak ti si bibiyag addayo nga kabagyan mi nga apong mi adda store na kapanggam gimatang kininang ko diyan mo gumatang uno umutang ta makwarkwartan inan anong anak siguro tagkarautang ni inang ko pagamuan ta kasla madijari na ako nagkaling at anak kasla makabamit inalag di chinilas na inang ko ta saka ak nga nagawid akon ta asidag mo laji balay mi nagsarsarwa ki jay
Uray niya pa may andaawan. Bayo ba na, bulong ti balingag ta, bulong ti niya dagiti kabil-kabil daawan. Amudan ko nana ni DJ apong ko nga maysa. Ing kayo kin ni apong yo. Apang manalimpakita ko na nalaang ni hawanan. Nga ko na da no man annong kakano ti si bibiyag at damet an annong mo. Iso nga addakan adan annong ko idi. Agpaiso. Jak mo apay nga jak mo na i-save DJ nga power ko ta dagiti ko mahanga dumdum ngag timisa ka pitsig ko namong kagalingutan na datay agkolaps da ko man annong ko ta. Nagkurang ta handamon ka makitam dagiti man nagisupot ka ano nga mo tagkapsodan ha. Handa makapila ko ma. Adda kasi ko di ubing anak ti kapidwak. Isuna mo ti makasya kanyak. Naggapo ako man na di na banugak nga mabisin. Nagpigsa. Masabat ko diya nga ubing awitin da. Tuno ko na asangit uray niya pagipapapagkalanda. Berberukan dak daw. Diya ko mati naisave ko nga talent. Apay nga awam mo diya yan. Nagmayat ko madaya niya. Dito ko aming nga chismosa. Agkukulaps da. Naganas ko mata. Nawarakay. Awam nga aman siya klaeng. Nakaskas diya ko diya nga ubing idi nga. Niyay ko ni Rufo. Kung na nalata amunan diya kapidwak nga diya. Umay nalata ipa ko. No maaprusan mga agpaiso. Kasla automatic nga agaw. Awam may kaskas tak diya ubing. Makitak laeng. Nagpower nga kitak daytan. Awam meten, diya mo na dapay tatta, awan sa meten. Nagitay man anong nga kung kunada. Kiso di diya ti pampanunutek, di diya la power diya pa nangapros mo, awam mo inaramid mo, apay niya di diya nga rod. Vibration, negative. Diya mo na aramid nga ta, demonyo hamba nga taa. Kanya di diya nga aura. Nga uray kada tayo nga tattao, aramidan tayo pala tatta, di mat. Pangkat sa bali nga balay, wano sa anday tay medyo madlaw mo di balay ka, daanan ngawan unay agigyan ka, bari-bari, ganam talapayag mo, bari-bari. Impasyar mo di anak mo tanalo umag ka, pera usog. Impasyar na, usogan da kumamot ako mutungak. Kanya dagijay, apaya nga adda, dagijay nga mariri na. Ta ito'y maibanghelyo tayo, dijay pailaeng dagito'y tattao, inyap lagda, uray anniniwan lan Pedro, uray han napansinan ida, uray anniniwan laeng, mabalin nga maagasan daw. Oh, what a fight! Di mo, nagunag nga pamati, uray mo di babaeng agpadpadara, nga napan nakilot-lot jay nakisinulsel jayan ni Apo Isos, anya ti ko nanalaeng ti kararag na, no maaprusak la ko madaya kagay na umimbag akon. Di jay laeng ti tarigagay di nga babae, pagamuan na uyos di pigsan ni Apo Isosan, sino nang kalbit ka, sino nang sagid ti badok. Nakadado nga tao, amuming nga rod, kunamo dagiti adalan Nay kitao man, agdidinoron da, sino nga rod. Kuna di babaen siyak, tanari na ni Apo Isos, di power na. It's the faith. Di pamati. Di pamati ti nang paimbag. Uray dagiti malabsan ni Pedro. Pamati da. Naunag pamati. Katatama kakabsat. Tublianan tayo dito ibanghelyo. Anya dito ibanghelyo tayo. Anya ti kunanakin ni Tomas. Nagasa ay mamati kakadiga po ta nakita nak. Saludsod di jay Tako na ni Tomas nga rod kajak pati jak kita ko na. Tatan nakita na ni Apo Isusan nga nagungar nagtakder mismo di ayandan. Kanya ti ko na apok ken Diyos ko. Kunana ni Apo Isus kanya na mamati ka kadiga po ta nakita nak. Nagasgasat dagitay mamati no pay didak nakita. Kana i-commission kanya tayo dagiti papadi, obispo, dagiti adalan, anya ti inaramid na sinang awan na ida. Ti Espiritu Santo kayat na nga saon, ti Espiritu adda kadakwada, amoyo di pamunyag tayo, di lana, nga kinonsagraran niya po obispo, sang awan na di jay. Di jay garapon, di potek, wano anyaman di pagyanan na nga dakkel, sang awan ni obispo di jay. Simbolo ti Espiritu Santo nga maited. Iso nga amin nga mabunyagan, mapakawan ti basol atawid,
Amin nga konpermaan, maimaldit ti Espiritu Santo kadakwada. Ti amin nga maordenan, maimaldit ti Espiritu Santo. Kinagwaras dayta a commissioning na iwaras amin, iso daytoy tatta na iwaras ti entero alubong. Iso nga dayta panang sangaw ni Apo Isus kadagiti adalan, na ited ti Espiritu Santo, aging ga anakadanon kada tayo. Nairaman tayo iti dayta nga panakasangaw, nga nakiimaldit ti Espiritu Santo kada tayo. Iso nga ti Espiritu ti mangbibiyag kada tayo. Numan pa'y di tayo nakita ni Kristo ang nagungar. Dayay pa'y katikunana ni Kristo ang nagungar. Kuna ni Tomas, jakpati, jakkita ko na. Jakpati, jakkita ko na. May sa, kadagiti senses tayo, may sa laeng, asens dayay, kita laeng. Kinagado senses tayo. Hearing, touch, dayay rina, smell, angot, taste, raman. Kini Pedro ti kunana, jakpati jakkita may sa laeng kita laeng dayay. Ngam dagiti adalan nga mapan iji imaos jay ebanghelyo tay dinapan a Domingo, sililidayda taapaya nakita da ken naabak da natay ni Kristo agtungtungtong da. Napan ni Apo Isus jay dinada, nya ti kunana anya pagtungtungtungan nyo. Apay si kalat nga makaammo ken Jesus nga natay Jerusalem na ilansa kung kunada ang nagungar. Apay nagkapsot ka ti pamati yun kuna ni Apo Isus. Ngam kuna dagiti dua nga adalan bumarbara haanda nga nakita handa mabigbig isuna. Taniti Tomas mata di inosar na ngam anya ti kuna ni dagiti dua nga adalan isumula bumarbara jeri feeling damat je touch met adda kanya da sumsumgar ko made je dot da. Idi kuan pinisin at tinapay ni isu ti Apo dati awanen. Haandan nga nakita, handan nga nabigbig. Tarabi ipay mo dayjay. Kiso dayjay ti kunana na nagasat dagiti mamati, no pay didak nakita iso nga haan nga umanay ti kita laeng, tapno mapaneknekan tayo, marina tayo ni Kristo ang nagungar. No daddum anay kaadwan na, addad ti puso tayo, addad ti panunot tayo, maririina tayo ang nagungar ni Kristo. Kano addaan tayo ti pamati keng kuana, dagiti kayat tayo, sakit man, dagiti problema man, dagiti man kasla pakarigatan tayo, no addari natay ken Kristo ang nagungar, kunada nga rod ka, uray anniniwan na lakuma, ti makasagid kadakwada, ti makalabas kadakwada umanayon. Isang no addaan tayo ti pamati ken Kristo, hanlang umanay ti anniniwan, ni Kristo nga nagungan, haan nga umanay ni anniniwan, apaya, kumkumunyonan tayo pay. Awaten tayo pa itinasantuan a komunyon. Apay nagkapsot lat nga pamati daytan nga, hangkalake umaagasanen, hangkalake umapaungaren, hangkalake umaurnos dayta nga pakarikutanen. Iso nga tattao na tayo ni Kristo ang nagungar ulitin tayo. Nabilag ni Kristo nga nagungar. No addan tayo laang tipudpud no apamati, awanen ti sapulen tayo asabali. Ipaduyak-yak tayo ti pamati tayo, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Hesu Kristo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng ti Ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet na nailansa iti krus, gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Kas palawagan dagiti nasantuan na surat, imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama,
Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Inte umararaw iti ama, tababaan ti panagungar ni Kristo nga anak na, ado dagiti nakakaskas daaw, nga imparangarang na, nang runa ka dagiti adalan, agpapan ita. Umararaw tayo nga rod, tadenggan na dagiti kararag tayo, ket kuna tayo, apo denggan na kamkadi. Idawdawatan mi dagiti apostol, kenadalan iti agdama a panawen. Tapno kanayon nga iturong da, ti imatang da, iti awis ti Espiritu Santo. Iti misyon da amang balbaliw kadagiti tattao, Kristiyano ken saan, tapno agbalin ti simbaan a sibibiyag a simbolo ni Kristo. Kumararag tayo. Impaltiing kada kami ni Apostol San Juan, no kasano ti panagiptor na kadagiti rigat iti lubong, iti panangiwaragawag na ti pagarian. Ikam ti anos dang iti mangidadaulo ti pagilian mi. Tapno kanayon as ipupudnuda, amang tungpal kadagiti ganuat da, iti baet ti panagsagaba, ken kinadakes dito'y lubong. Kumararag tayo. Mamati kami kas kadagiti imuna analukoy iti na Kristyanuan na pamati. Gapu kadagiti milagro ken bileg ti saom. Patgam asilulukat dagiti mamati iti tadem dagiti saom. Tapno makupudnuda nga adipen mo. Kumararag tayo. Ikararagan mi met dagiti makasapol iti tulong akakabsat mi. Tapno babaen tinaparabor a puso, dagiti addaan. Mairanod da kumamet ti kinabaknang tinakaparaswaan. Ket ikalikagom da ti agtrabaho para iti panagbiag da. Iti kasta, maragpat tayo ti ararapaepen tayo agimong dagiti adalan. Kumararag tayo. Patgam ti kinaragsak iti nailangita na pagariam. Dagiti pimusayen nakakabsat mi. Kas inkari ni Apo Jesus kadagiti mamati ken kuana. Kumararag tayo. Intay mat dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggan na kamkadi. O Diyos, kas iti panang trabaho mi kadagiti nakakaskas daaw abanbanag dagiti apostoles. Tapno mairakurak ti mensahe ti pagariam. Patgam dagiti dawat mi ken dagiti kasapulan ti iglesyam. Dawaten mi dagitoy babaen matlaeng ken Kristo nga apo mi. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo,
at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng makapagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y kamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pang akong inihiling. Di ko akalain na ko ay binigyang pansin. Ang taong tulad ko'y ni dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng makapagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y kamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pang akong inihiling. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo-ayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awatin na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadagitoy daton mi tapno da kami anapabaro babaan ti pamati ken ti bunyag. Magunod mi ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Andadanis tagay iti Apo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May kari ikatrumbeng. Pudno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami ti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan. Ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa iti daytoy nga aldaw apan nakaisakripisyo ni Kristo ada aton mi. Tani Kristo ti pudno a kordero a mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Babaenday di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi. Ket babaenday di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Anan sa ta agrag o ti sangalubungan. Iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin inaapaswa. Ti langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatwang madaydayang ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatwang
Pudnoon ay Apo, abiig ka akin na santo, ket si katigubwayan, di amin akin na santo, dawatin bingarot, di paay mo ta Espiritu, mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka pinispisina sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy iti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kasta met akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaeng ti krus mo, kenin ka panagunga, inakaminsalakan, manubot isang alubungan, inakaminsalakan, manubot isang alubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka impaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy megan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Sa dilangit,
mo, dito'y akas sa dilangit. Idem kadakam, ti aldaw ito'y di kanen mi, iti ipatinayon nga aldaw, pagkawanem met, ti basol mi akas met, pamakawan mi, ti basol, dagiti nakabasul kada kami, dinakamet, baybayan, ngauman nugot ti sulisog keti, sanakan keti ti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin kendaya, iti agnanayon nadin, tuak sarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumami. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, item kada ti kapya, item ti kapya. Adtoy ni Apo Esos ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karing o may kakanyak, ngam ti may salaeng nga saom, mapaimbag tontoy ka.
sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay karing agserbi. Apo sika ti kamang mi, kas may sabanga, di namili naramiti daga, kasta tayong agserbi ti Apo naruko narasinano mo. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari nga agserbi. Apo sika ti kamang mi, ngem day tabanga, numan pa'y naramiti daga, no palubusan ti Dios, grasya na di maibos, di banga, agbali na bagnos. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari nga agserbi. Apo sika ti kamang mi, kas may sabanga, di namili naramiti daga, kasta tayong agserbi ti Apo naruko narasinano mo. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay karing agserbi. Apo sika ti kamang mi, ngem day tabanga, nguman pa'y naramiti daga, no palubusan ti Dios, grasya na di maibos, di bangag bali na bagnos. Apo sika ti bileg mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari nga agserbi. Apo sika di kamang mi. Kumararag tayo. Ipaay mo kadi uman nakabalin a Diyos, tadi pan nakiranod mi iti da iti asakramento ti papatay kan panagungar ni Kristo. Patauden na ti agnanayon abunga na kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.
Nalpasen din na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay nagragsak tay ti amin na parabor na. Biag na keti inted na, daraken amin na, sapay kumata intay amin kay sa tisidong na. Amang ibunan nag itinagan,